Ico cuma gihingura umuyaga nkuba bita transformateur kiri ku mugwa mukuru wa komine Gisozi neza na neza ahari gitara c'ipinusi. Abanyagihugu baho bavuganye na RPA bamenyesha ko ubu bamaze amezi arenga 2 mu kizime kandi isanganya nk'iryo akaba atari ubwa mbere riba muri iyo komine. Isoko ryaca igisozi riravyigana. Iyigira gatatu urumva ikibanza bayishiramwo inkuru irakunda kuhakubita ni munsi y'ibiti ipinusi birasaba ko kugira ngo vyovwaho abo regide zaraje kuraba isanga ngo n'amavuta yasesetse mugabo mba nta kuyisubiriza ntavyo bavuze aho bizobera baravyama baragenda. Ibura ry'uyo muyaga nkuba nk'uko isoko ryacu ribandanya ribimenyesha riratanguye kugira inkurikizi mbi na cane cane ku miryango yari isanzwe ibeshejweho n'akazi gasaba umuyaga nkuba. Yatebuke n'abantu benshi hari abagira amakafitariya bakoresha amafirigo hari abakoresha kumwa hari impapuro za komine zarondegwa yumva ibintu byose byarahagaze ubu baja gutira muri izo bari ikintu bagomba gusohora. Ico kibazo c'ibura ry'umuyaga nkuba kiranavugwa no muri komine Kigamba y'intara ya Cankuzo. Umwe mu banyagihugu baho yavuganye na RPA yamenyesheje ko hoho ubu n'abana vyatanguye kubagirako ingaruka. Muri komine Kigamba rero dufise ingorane y'umuyaga nkuba aheze indwi n'intusi ata muyaga nkuba harangwa ihomba akaba ari runini muri twebwe dukora ubuzi bwa misi yose bufatiye ku muyaga nkuba abafise amamure dukoresha salo de coiffure ukeneye ubuhanga bwabaye bwinshi mu miryango yacu aho n'abana batanguye kubirukana ku mashuri. Muri rusangi abanyagihugu muri izo ntara uko ari zibiri basaba ishirahamwe Regideso gukora ibishoboka vyose igasanura ivyo vyuma kuko batabona ingene bagiye kubandanya babeshaho imiryango yabo.